All India Car Business Union pen nang latum phan hong sekot pen na chu pha ponang ko alam pherangke non het jong ilitum song ke Japan itum secretariat ke hai pen phan pon igalo la sineli hin pen isi hini ladak ke jong pon kang tung bang ke la puloje aprang si MS Pharmaceutical latu la dipu alang litum bang ke dipu ai thi along beha paper ke claim atu nilitum ka chini dam bangke nilitum penangan nani pena so men kumanma ko pima ponitum ribom lo MS MK Pharmaceutical pa lasi nilitum kwana hong nilitum kilong na mela loje pankaj jen pudu dipua hi thilo alang biha paper claim bang phulo laso he masor men nilitum ka chini dam ke lasi health and service long ba health and family welfare department long surgical item ke supply ji aphan latum odoma ko aprang sinitum karju pangkang tungke athela latung medical line inuta claim pusin tung chini dam ba experience ahi na be pusin tung chini dam alang latung peri ke jor na si asai si claim bo lasi isi surgical item ba ke supply ji bang phuli putang hala ku piason ma ta hala tum da chini nang ji pusin tum ma tha da thega selang latung han department be registration pidata hailo mene sita me registration pi pe apra alang letum experience certificate doma bangla MK for a pharmaceutical tu la penjong si do call putang te koson ko pipansi experience certificate la tum han kipipo a theke thek prong lo je alang letum ke pharmacy line bunon bala so hin ke majok ta chari bang awi pasini tum ke thegam lo la si la bang ke chok chipik lo la si joint director amata la ka dai che nang ji la pen ke itum ka chinghon nai ninga chi thena IEM Suriya Rongphar ke hai sta mela bang ka dai che nang ji pasini tum song hin pen ke chini pon lapen sudak pen pen rempon lapen isi bangga lalo je itum MEC election ahut langdam lo nang alang letum hemisi lapen ge lahai vu iga khaidum akhira pen sik hai chot ma lakin itum pudam dak ji alang letum akhira pen chot le lang li la bang so non EM ke khilong bom kali haladak arat borjan arat tum ko ane chipaduk chipala karbia tum do de sang se jo parni jo adap chulong le ne thang chipudak the pen la tum ke claim ka chipaduk don pa hai nang jipu ka chipaduk ko tum adok pe khada hala tum han ge da lang li lang pon no dak lo ma lai silo la pen ge lang li em man da pen ke 26 constituency long a hem pulo lang li ke lang pon nang ji vek bang lo ke lang pachimelai nang ji bang lo tang de lai not bahania phan piwong le putang te non prek akar biya tum ko song si reng nun po ningkan pho ahut ningkan pho non alang li ningkan hini bak par tang non ningkan thamang bongta lahai abu iga khai dum hansi lahai kror tangka anikan bang da pile tholi putang te itum akar bi tum ko song si reng nun po labane tum arjuna ko po athe people ningkan si along si 7 crores se tangka ba khai phan pide le putang te laso tangka matha da ma kar bi tum ayong si ningkani si long pen bang pharu si ro pocket si department long jong si gereng awar sai long dun liputang te ningkan polo te bang kon yakar bijing thudon ji aje polo da lalo si bang la pen kar bi man pe poli pipon dang le tum thek long bang ke lalo je penangan non thek long ji da kon na tum administrative approval do lo da pipon alang li penangan adona rap tum han chi pipon lo homosi han chi pipon lo pa chi pipon na sitami 26 constituency amune tum han pipon pe da bate kilong dunji aja kong avedelo mala tumke bala bang so sai supply kam chuklem dunji a ora avedelo ma ka prekar bitum ke lalo isi bang ke lapen ke nitum iam hana ko piponang rat alam bang ke la puloje alang limit thang si writing pen kipi je joint secretary of amena mention tan tan je MK traders RK traders atum phan je la nili department along kam piponang ji palang masida tok da liputang de alang lisi lahai bu iga khai dum hange kapaching thur ji phan ho ori pidon lo lasi la bang ke ni tum ning duk binong pini nala tum mana hang ban la lo je pipon lo la penadun tu 28/3/2023 ani la bang ke 58 lakhs on alang tu pipon lo la pen ke nombor pli do thulang la bang ke MS Advanced Infotech alang le tum phan administrative approval ki pona det la bang ke 28/3/2023 la suar ni bang alang le tum phan 10 lakhs ana tangka pipon lo lasi
kado kawe apai litum lang dam lo pulutam ke dake total amount bangke 7 crores 98 lakhs na tangka bangke non-tribal satu matela bazar along itum diphua hithi long behar be pake claim atum hansi 7 crores 98 lakhs tangka anke alang litum hansi ningkan isi yang bong alang litum people delu non labang so ting leputang te karbiarat mate methanga khe tu kopi koson pensi rengdun unjilang mithang along rialong lapen mithang IEM do tan aphita bang beha bepar nang ke claim chot atuma phansi mithanga anwan ron bak thulap lepute mithanga khe anwan jongsi keche aso aphan chipi thu that lepute ilitum akhe ke economically unsuccessful weak po lapen keche kebe asosi mate economically ajakong kido akhesi nangdong thipu lapen nangdong thip bomlo nonta non kikibom health and family welfare IEM Suriya Rongphar ke hai alangli MAC election ki thura hutke lahai kiche aso tumke camping asai ki claim pi dunde pin atumlo lapen arje arjata thek lok lepin side ta haipu tan ong te vote ke jok ani a hemarlo mek ki jang lok ne pine akeng sang asu atum phan department isi atangka pejoilut arat asu atum phan mate karbi arat aphan abang kangchir kilang it pahangjo si kechilang mema lahen lo ma khe kaching hon anok beloma alangli pini ke ACC along EM arpu kikhilong lok lake karbiarat ahir jume chot amethang adon arab lapen keng sangaso award det penle alangli MAC kachiman kali chepo wong chiron wong aron ke nilitum nang kroidun thek nilitum asong pen EM aphan akoi ki pinang kok athe ke nilitum along approve do alang li methang writing pet along kiche asu atum amen toksi supply order pinang jipu joint secretary health and family welfare aphan kipi alodo lasi lahai kiche asu aphan ko or kipi ke alangli EM amethanga mat puklang daklo lapen alangli dai che enangji kijutsi nilitum all India Karbi student union pen adiman ke laloje lason abang phuke EM kichoji out away lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang liphan non kikibom ang hoi pen pasunangji lapen ke joint secretary joint director health and service atum tat thedung kacherap dundo puklang daklu apotsi alang litum aphanta suspend nangji kali lepute prabjin pen transfer po nangji nangli CM ang hoi ke doon ahut ke kechok che abang phu bang phi mate rat atangka kichupang lima tum aphan ke langding de lapen arona teng pen ingsai vegji pusi ning nang che thelo kadong